Ini matané régét jugét. Ini umah saja. Ya. Mau gue. Wéh, ada luar segitu. Apa tuh? Liu sus kejeron manusa. Oh, baru. Kosong banget. Oh, baru. Orang pasar. Allah, ini. Waduh, kusuman memasukkan anak. Inilah ada panjak simané telah mati ki. Régét tungék. Eh, régét tungék. Menawa mabener kita sida nglaraken ngléak ngeluh nesti larang. Mirip saja nyini ngelarang aji pengeluh pengléakan nesti. Sida. Ono masih kanan aku. Waduh. Ngidang kematian itu banyak di kesiman makejang. Kéwala jani. Yéki Ki Banesur cukup dateng kéné. Oki omas cakak di kana jiwa permana. Dani Jero Banesur teka mai sing jado lén kang megateng. Paong iba ya. Kéwala yatna begitu. Kéwala melang jani. Oh, para sisya-sisyan kita bersebelah. Mirip ada sisya-sisya makejang jani, betul nang makejang tuh. Hei, ya, omé tegang kan? Inggih, titiang jadi ngayah. Seksanu. Bro tuh. Saksana kusira Ki Banesur anu ngalakani karang paisane. Singgih. Wakulun bapa kasiang ibu. Wengok wong anu nganak keluar. Ini sudah masak apa kusira dewa. Sasadu. Alon-alon, Gusti Patih. Kéto, Bajang.